Ia, e talia pea le paia i le tatou mafutaga i lenei taeao. Ae le agaga faaaloalo, ia, Ia o ni nai minute, ia ona amatalia lea o le tatou polokalame faapitoa. Ia masalo toeitiiti lava, pe vaai atu o lea ua o le sa lea o le Afioga i le Faamasino, ia ona lea sa fua tatou polokalame i le afa o le 9. O le mea lea e faamalulu atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei taeao, ia toe o ni nai minute, ia ona amata lea o le tatou polokalame. Ma le faaaloalo, faafetai. Ia, afio foi lau Afioga i le Minisita, Tina ma Tamaitai. Ia, susu lau Susuga i le Afioga i le Komesina, aemaise o le paia maualuga o le Matagaluega, ia, o Faalapotopotoga eseese ua mafai ona outou amana'iaina le faatalaula atu a le Peresetene ma le Faalapotopotoga nei, tatou te auai faatasi e molimauina le faamoemoe i lenei aso. Ia, faafeiloai atu foi i alo ma fanau o lo o faapena ona aotauina i kolesi o lo o faapena ona aotauina ai alo ma fanau i si o tatou atunuu, fai latou ma sui. Ia, aemaise foi o fanau iti o lo o faapea ona i le nofoaga. Ia, talofa, talofa lava. E, o lenei itulā, ia, o le a tatou amata i pei lava o le tala, ia, e mua lava mea i Matautusa. E ao ona tatou ave le faamua ma le faasagi ma le faapolo i le Atua, o Ia e ou le malosi, o Ia e ou le poto, o lo o faapena ona faatino ai faamoemoega uma o lo o tatou fuafua ma o tatou galulue ai i lenei lalolagi. Ia, valaau atu ma le faaaloalo i lau susuga i le Epikopo po o lau Afioga i le Faatui a Satuala, lau Susuga Pastor Filipo Tuaau, ia, mo le tatou sauniga i lenei taeao. Faafetai. Ia, e le o ola le mic faamolemole, po o ola. Ia, ia, e momoli atu le agaga faafetai Afioga ia Leaupepe, ia aemaise ua fai ma fofoga o lenei taeao. Ia e le toe oo i ai se faamatalaga. O se mau ua ou taitaiina i le amataga i lenei mafutaga e faapea, o lo o maua lea i le Korinito muamua, Korinito mataupu e 15, e faitauina le 21 ma le 22, faapea, Aua ua oo mai le oti ona o le tagata, ua oo mai foi le toe tutū o e ua oti ona o le tagata. Aua faapei ona oti uma iā Atamu, e faapea foi ona faaolaina uma iā Keriso. Ia, ae faafetai ua oo mai foi lenei taimi i le amataina lenei sauniga, o se sauniga e taua i le faaumaina o fuafuaga o le fefinauaiga ma se faamasinoga faaletagata i luga o lenei fogaeleele o le o te tau afioga Sana Rosa. O ia lea ua mafua ai na potopoto o lenei aso. Le amataina lenei sauniga i se pese, a maea ona ou amataina lea i se talosaga, ia ona toe tuuina atu lea o le isi vaega o le polokalame. Le tatou pese. Itula 18. Le au sa pele, le au sa pele faasaga i tatou i le Malo lelei. O le Malo lena mai lo tatou Tamai. matou Tama e o i le lagi, ua fiafia lava i lenei itula taeao ua mafai ona matou laulua fesilafai i le pue o manu ae le o pue o mala. Aua e ui ina o se feiloaiga e faamanatuina o ni fuafuaga ma lavasiga aemaise o matou sese i luma o lau afio i taimi ua fano, ae o le a avea lea ma taiala ia te i matou. E malagi faafetai ia te oe lo latou soifua ma le ola o lo o maua pea, aemaise o le filemu ma le saogalemu o mea o lo o matou feoai ai ma matou nonofo ai. Faafetai foi i o matou taitai i so o se vaega aemaise foi totonu o si o matou atunuu ua mafai ona matou aofaga faatasi. Faafetai o nei avanoa lelei ma e saunia, aua po o le a le poto i matou a le au mai lau afio, e le faataunuuina mea matou te mananao ai. Faafetai Tama i au faamanuiaga i totonu o latou aiga taitasi aemaise o i matou uma lava i mea o lo o matou nonofo ai, aemaise mea o lo o matou tapuai atu ai ia te oe, ina ia o matou aoao ma faia lou finagalo i luga o lenei fogaeleele. Ua e silafia foi o le amataina lenei sauniga, valaau lou Agaga Paia ia faatasi mai ia te i matou, ina ia lagona e i latou ni upu o le a tuuina mai e lau Afioga e ala mai i tusitusiga paia, ia lagona foi se aoaoga ia te au nei. Valaau i lau afio i matou o se fanau e tumu le sese i taimi uma, ae valaau atu pea ia te oe, ia e alofa faamama faamagalo mai i matou taitoatasi. O le matou valaau lea ia te oe i le agaga o le faaaloalo tele, aemaise o le faaaloalo ma le loto faafetai. E ala atu i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, e faafetai atu i le agaga o le faaaloalo, le filemu, a o amatamea i tatou le valaau Tama i le Lagi, faatasi mai lana taitaiga ina ia amataina lenei fuafuaga i lona finagalo, ina ia tatou faaamutaina foi i le manuia ma le fiafia. I le sina tala i le ua avatua o le mau lea, le muamua Korinito 15, 21, 22 lea na ou faailoa atu. Ona o le tele o le ata o le faamatalaga na tuuina mai. I le amataga i lau suesue ma lau suesue i Tusiga Paia, sa i ai o tatou matua i faatoaga. Ina ua sese i laua, ma ua liua i laua ua avea ma tagata o lenei olaga. Ona tuuina mai foi lea o Tulafono, auala mai i isi auauna paia, sa ala mai ia te i laua, tuu atu foi ia Noa ina ia faapea ona alalaga atu i tagata e omai e fau le vaa. Peitai, sa le faalogo foi i latou. Sa silasila mai le Tamai Lagi, ua agasala le lalolagi. Ona ia aumaia foi lea o le isi fuafuaga ina ia faapea ona faaoleni pea le afafine po o le atalii o le Tamai Lagi. Peitai na toe salamo ia ina ua sau le lolo ma faamamaina. Ina ia saunia le auala e toe faatupulaia ai lana fanau i luga o le lalolagi fou. Peitai, ina ua tuuina mai ala mai ia Atamu le tama o le au faatuatua, ia poloaiga ma feagaiga. Feagaiga ia lea ua tuuina mai ma taumafai e tausia. Ae sa tagai lava le Tamai Lagi e le usiusitai lava lana fanau. Ona ia polomisi mai lea i le lalolagi o le a auina mai lona alo pele toatasi ina ia le fano i tatou i ala o le tiapolo. Ae peitai o tatou filifiliga ua faatamala ai tatou. Ina ua taunuu mai le Alii Faaola, faataunuuina misioga i luga nei fugaeleele, sa ia faamalolo i mai. E le gata i mai le tino, ia o mai foi o le agaga. Peitai sa lauloa o ia ma tuuina atu lana molimau, o ia na aumaia i Tamaialagi. Tele tagata sa latou inoino ma inosiaina o ia, sa iu ai ina fasiotia o ia. Ina ua toe tu manumalo mai o ia, sa ia toe faaali ona soo, ae na fesiligia ona soo, o le a le mea leaga ai ona aao. O le tali a le Alii Faaola, na leaga le fale o au ua Lenei aso ma fuafuaga, e ese le faigata mafutaga i totonu o aiga aemaise i totonu o nuu. Leitioa fai mai le upu faa-Samoa, o lou lima lava e toe paia ai lou mata. Leaga o lea na amata mai lo tatou Alii Faaola, na fasiotia lava e ana uo. Ia o ona foi i totonu o le nonofo ai e faapena, aoga, aoga lenei mafutaga, fai o sau uo ia faamaoni lou alofa. Pei ona aoao mai le Alii Faaola i le mau a sana losa o lo o faamauina e faapenei, ia gata ia te au le mea na tupu ia te au i se atunuu kerisiano. E tatau ona saogalemu le fanau i totonu o siosiomaga o lona aiga, a o au e leai. O lea ou te tatalo atu ai i matua, faamolemole, alolofa ia a outou fanau. E se manaia o lenei mau, tele o lenei mafutaga ua tofu ma fanau. Se i vagana ai le fanau, ua folifolisia foi latou i le laasaga e avea ai outou ma tamā, avea outou ma tinā, ia aoga lenei aso e tofa atuina, ina avea oe ma tamā ma tinā, a ua e malamalama se timaiga o lenei aso. I le I le faaamuia o ka se tele o le faaamuia a le Alii Faaola. Faitalia oe po o le a le faaamuia e te faalogoina e aoga ia te oe. A o le faaamuia uma lava e aoga ia te au ma lou olaga. I se taumafaiga foi o lou olaga, e leai foi se atoatoa. Ae peitai, o lou tatalo pea i le Tama i le Lagi, ina ia faapea ona oo mai ana faamanuiaga ma tausia ana poloaiga ua ia poloaiina ai tatou. O lea ua mafai ai ona tuu atu le tele o lavasiga ma faafitauli o le olaga, ae faasagatonu e tusa ai ma poloaiga ua tuuina mai ina ia aoaoina ai lenei olaga faataitai. Ma ua ia tofi, o ia foi lea na fai mai. Lea la se i, lea fai mai i le Korinito lava lea, lona fuaiupu e 20, lona fuaiupu e 56, fai mai o le tui o le oti o le agasala lea. O le malosi foi o le agasala, o le Tulafono lea. Tui o le oti o le agasala lea. Ia ne i faapea se isi agasala e le oti. E ai e oti lava. Leaga o tatou o se fanau e agasala lava tatou. Ae peitai ua aoao mai ina ia faamalosia ia lou finagalo aemaise o sou lagona ina ia tafausia le lelei i totonu o aiga, totonu o nuu, ekalesia, ia aemaise foi le Malo. Ina ia faapea ona faatuina le faatulaga ua finagalo i ai le tatou Tama i le Lagi, ina ia faapea ona tatou faamaoni o tatou tofi ua tuuina mai. Ia, o le Salamo lena e 128, na e fai mai, o le tofi o matua o fanau. Ia, pei ona ou toe faamanatu atu, o mau nei ua leva ona outou silafia. Ia, lea ua toe faamanatu mai ia te oe ma tautuana a tatou fanau. Totonu o fanau totonu o nuu e tigaina foi ia alii faipule e tau faufau ni tulafono ua ova le mafaufau o fanau, se i tulou. Ae ou te faafetai foi ia te i latou i tulafono o le nuu ua puipuia mai ai le solia o tulafono o tatou Tama i Lagi. Ia, o se faamatalaga lea i lenei aso. Ia alofagia Tamai Lagi, a o le i faaumaina lau faamatalaga, o lo o outou toe tuu atu nai mau ia, ina ia faapea ina e nofonofo ma e toe tilotilo ma timata ai tatou uma. O lo o i ai le Isaia 41 fuaiupu 10, fai mai, Aua tou te mata'i, ia o le a le mea o le a tatou fefe ai? A, ona e soifua le tatou Tamai i le lagi. Ia fai mai le Esote 3 fuaiupu 7 ma le 8, Ua ou lua foi outou tiga, ma ua ou alu ifo e laveai outou. Oka se galuega ina lelei. Ia e fai mai Deuteronome 31 fuaiupu 6, Ou te le tuua outou, e i ai lava ia i tatou uma, tiga le tatou leaga, e alofa mai lava tatou Tama o Lagi ia te i tatou. Ae fai mai Isaia 43 fuaiupu muamua, E fai oe moʻu. Ia, a tau le moʻu, ia, e fai oe mo ona atalii, e fai oe mo ona afine. Ia, o se faamatalaga lea i lenei taeao, ia manuia tele fuafuaga. Faafetai i le Peresetene o le Tomaga le ma lana ofisa. Faafetai, ia, ua maea ona paepaeulufanua le Afioga ia Leaupepe, a o se lagona ia te au, momoli atu le faafetai ia te i latou o lo o taumafai lenei galuega. Faafetai foi i o tatou taitai i Afioga i le Minisita, ia aemaise foi o le au motofi i i leoleo ma latou pulega i le tausiga o le Tulafono i totonu o lenei atunuu. Ia, faafetai tele i si ou nuu malo, faafetai Leaupepe, faafetai i si ou nuu ua omai lagolago mai le faamoemoe. Ia, o se faamatalaga lea ou te molimau atu, e moni mea uma nei ua aumai le Tusi Paia. O lo o soifua lo tatou Tamai Lagi, o Lona Alo o Iesu Keriso, ma le Agaga Paia, fesoasoani pea ia te oe ma au, e musuia mea lelei uma ina ia aua ne i o tatou fano i alo o le tiapolo. Ia, o lenei taimi, o le a usuina le tatou pese molimoli, ia maea ona ou faaumaina lea o lenei mafutaga i se tatalo. Itulau 45 faamolemole. Le faavae malosi, le faavae malosi le au paia, ua fai mo tofatuatuai ana afioga. O ai nisi upu na te toe fai. matou Tamai i le lagi, ua matou faafetaia atu ia te oe, ina ua matou o le matou sauniga. O lo o faapea ona maua pea le filemu ma le saogalemu o mea uma. Malagi valaau na afio ai e faamanuia lenei potopotoga, faamanuia ia te i latou aemaise o Taitai o le Malo ma taitai uma i totonu o le matou atunuu ua mafai ona aofia mai i lenei potopotoga. E faamanuia ia te i matou uma lava taitasi faamolemole Tama. Ia tuliauina i mea o le a afifio ai ma alaalatai ai, ina ia maua pea lo latou soifua tului, auā le auaunaga ia te oe ma lou finagalo. Malagi e alofa faamā faamagalo mai i matou, tu ma le aga ua le tautamalii i lau silasila ma lau faafofoga, ia malu ave i fale i lou finagalo. O le matou valaau lea ia te oe atu ai ma au faamanuiaga, ma silafia e tatau mo mea mo i matou uma lava ma o matou aiga, ia saga faamanuia e tusa o lau masani. O le tatalo lea ia te oe i le agaga o le loto faafetai tele, e ala atu i le suafa o Iesu Keriso. Amene. E manatu o lea ua i le manu ae logo le vateatea ua faafofoga Ieova i le taulaga ua sitia. Ia, momoli atu le faafetai i lau susuga i le faafeagaiga, ia faaaupegaina faaleagaga pea lau susuga aua lou valaauina. O lenei itula, ia ou te valaau faaaloalo atu i le paia maualuga o tatou paaga ua saunia foi teu fugalaau, ia afifio mai ma tala mai aao, se i tauaao mai a outou teu i luga o le o le fanua o le afafine. A maea, ia, ona toe sosoo atu lea o le tatou polokalame. Faafetai. Ia, momoli atu le agaga faafetai ia outou foi ua faatinoina le agalelei ma le agaalofa, aua foi le faavaeina o le o le fanua o le afafine. Ia, o lenei itula, ia, e valaau ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Tamaitai Minisita, lau Afioga Ana Lupola Ana Lofa, ia, mo le saunoaga autu o le taeao ma le aso. Faafetai. Manatu o lea ua maea ona paepae i fanua le tatou taeao liugalua. Vaeane tapatapa o le afioga i le susuga i le faafeagaiga, ia aemaise foi afioga i sui Atonu e le o mafai ona paau mai ia afioga foi o Faamasino ona o nisi foi o tuatuagia. Ae ua tatou aofaga potopoto i le ogatotonu o le vaomatua nei, i le paia o le alaalafaga o Fasitouta. O le fesili pe aisea? Ia atonu o le auga ia o le faamoemoe, tatou te le o omai i le maliu o le tatou afafine nei, ona ua 5 tausaga talu ona maliu Sana Rosa. Ae o le auga o aute o lenei aso, o le tapunia aloaia ina ua maea ai le sailiga o le amiotonu i luga o faamasinoga aemaise ai foi o Tulafono ia e pei ona faatino ai. Ae o le fesili, e toe tupu? E faapefea ona fofo? Ou te tulai atu o au, ou te lauga atu ona o lou tofiga faa-Minisita o Tina ma Tamaitai, Afioaga ma Agafesootai. Ae le gata foi lea o le leo o le Malo. Ae ou te tulai atu foi o lou tulaga faatina i alo ma fanau. O lea e matau atu ma le manino i le saofaiga ma le faalapotopotoga nei, oka se toatele o tatou tina, oka se toatele o tatou tama, aemaise o fanau. O ai e fofoina le faafitauli ma le luitau lenei? Tama, o lo o i o outou aao le tali o le faafitauli lenei. Tina, o lo o i o tatou aao le tali o le faafitauli lenei, ina ua lagona lou leo. Ua tatou potopoto i le aso lenei, le feau lea e taualaga mai i le tuugamau. Ua lava, ua lava, ia gata ia te au. O le a le lagona o tatou matua pe a faapea o sau tama lea? Ua malepe ea le loto i fale faleaiga? Ua leai ea se Atua i le aiga? Fai mai a leai se Atua, o lo o i ai se tina. Tina, o fea oe? Tama, ua e pule ea ma le saua? Ia, o lagona mafatia. Ae o le fesili, o ai e fofoina? Ioe, e mafai ona faatino galuega uma a le tatou Malo. E mafai ona liligi fia miliona e fai ai polokalame. Ae o le fesili, o fea o i ai le fofo? Matua, o lo o i o tatou lima ma aao le fofo o le faafitauli lenei. Fiafia ia lenei taeao ua ou vaai atu i alo ma fanau aoga. Maluafou ma Sagato Iosefa. O ata vaaia ia o le Atua lenei aso. Aisea? Sa va i vanu le tou mafutaga. A o lea ua tou alaga, ua lava ia. Ia gata ia ia matou nei luitau ma faafitauli o le matou tauaipusu ma le le fealofani. Ae avea ia lenei taeao o se taeao fou e tou te lauga atu ai i aoga uma o Samoa. Leai, e le o le tali lea. O le tali na tuuina mai ai matou matou matua, matou te aooga ina ia faamanuiaina ma faaagavaaina i matou ma faatamaoaiga i le poto o le mafaufau, maua manuia o aiga aemaise o matua o lo o tapuai mai. O le galuega ma le e taua lou lauina atu e pei foi ona faailoa e le susuga le faafeagaiga. Le taualaga a Sana Rosa, e le taua le tuugamau lea. E taua le leo o lo o alaga mai. O le a le leo o lo o alaga mai? Ia gata ia te au le mea na tupu ia te au. I se atunuu kerisiano, Fai mai ua matua le talalelei i Samoa. O sao ngā upu? Po ni upu e tau na faitau ane ai? Po ni upu teuteu lumafale? E tatau ona saogalemu le fanau i totonu o le siosiomaga o lona aiga, a o a'u e leai. O lea ou te tatalo atu ai i matua faamolemole, alolofa iā outou fanau. O le leo lenā, o le feau lenā o lo o taualaga mai le tuugamau. Matua, o le a se tatou tali atu? Fanau, tou te le fia oo i le alaga lea, lea e alaga mai ai Sana Rosa i totonu o le tuugamau. Ae avea le alaga o Sana Rosa e luitauina ai i tatou, e luitauina ai tatou o matua, le tulaga faakerisiano, o sao ea le tatou kerisiano lea i ai? O le a le tiute a matua? Aua o aso ia, fai mai o le loto i fale muamua lea ma le siosiomaga lea e fofoa ifoina le tina o le le tamaitai ma le alii. E tapena faafafine toaga le tama ma le teine ina ia malosi i itu uma. Ona tuu atu lea i le vasalaloa, ua maua lona malosi le tulaga i le mafaufau o le tino ma le agaga. E fetaui ai ma luitau o le olaga nei. Fai mai a le malu i totonu o aiga, o ai e sulufai ai? E sulufai i aiga potopoto. O tupu le mea lena. A le malu i aiga potopoto, fai mai e sulu i nuu i pulega a alii ma faipule. O tupu le mea lena. Fai mai e sulu i le fale o le faifeau. O le fesili, o malu? Ia, o fesili uma na la, tele tatou fesili, ae leai le tali. Ia, avea le alaga lea mai le tuugamau. O se feau taumolimoli pea mo nisi o fanau ua lo'o mai tiasa, ae le o mafai ona tali le faafitauli lenei. Ne i umi se faamatalaga, viia le Atua i lenei feau taumolimoli mai i le fanau o loo mafatia mai le tuugamau. O lenā e toe timata ai le tatou faigamalaga a o tatou i ai i lenei lalolagi. Taua tele le mea lenei i alo ma fanau o loo tupu ai. O ai nisi o fanau latou te fia ola i le olaga lea na ola mai i Sana Rosa i ona mafatiaga? Ailoga i ai se isi. E te malu lava i totonu o apaau o ou matua, ia aemaise ai foi ia o lou latalata i le Atua, o i ina e maua ai lou saogalemu. Agalelei le Atua i lenei aso, aemaise ai foi o faamoemoega uma. Ia, e le faagaloina le agaga faafetai, le agaga faamaite lau Afioga i le Peresetene Siliniu Lina Chang. Ia, a le i ai se agaga faamaite lea ua mafai ai ona tatou faalogologo i lenei feau taua taumolimoli mai e aoga mo tatou o loo soifua pea. Ia manuteleina lenei aso. Soifua ma ia manuia. Ia, e manatu o lea ua motu i le vasa le suiga i papa. Lea ua taoto i ulutaga ia le saunoaga matagofie i le Afioga i le Minisita. Ia, mo le silafia foi o le Afioga i le Minisita, o le isi sui auai lea o le Faalapotopotoga nei o Toomaga mo e Puna Puapuagatia. I lenei itula, ia, la faa... Ia, o lenei itula, ia, o le a valaau atu ma le agaga faaaloalo i le tatou mafutaga tatou tutulai mai. Ia, se i outou faafofoga foi i le vii o le afafine, ia, na saunia foi e le Faalapotopotoga, ia, ma i tatou uma lava lea sa fai vaega lea ma sui. Fatufatu ni au alofaaga, ia, aua foi le afafine. Agaga faaaloalo, faafetai. Osiana upu mulimuli o le iuga lona ola. O matua faamagalo i sa e leai ma se upu na olo i gata le moena. Talofa ua uma lona ola. O atunuu pele faalogo i le aue, fia ola fia maua se sao lotoga le tomaga ua lolofa laveai ma fusima i sauaga ua aafia i le ola. I sauaga ua aafia i le ola. I sauaga ua aafia i le ola. Ia, momoli atu le agaga faafetai i le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, tatou alaala mai lalo se i faaauau le tatou polokalame. Ia, o lenei itula, ia, ua tuu atu le avanoa i le Afioga i le Peresetene o le Sosaiete, ia, po o le Faalapotopotoga a le Toomaga mo e Puapuagatia, le Afioga ia Siliniu Lina mo le saunoaga autu. Ia, e le toe faasilia se leo ua avea lava le faaaloalo i tatou Minisita o lea ua tuu mai ai le tatou polokalame. O le taimi nei, momoli atu le faafetai tele lava i le tatou faiga paaga, vasega leoleo, i le tatou galulue faatasi, o le tou onosai foi i le tatou galuega. E autusitala le o lo o mafuta mai ai tatou, o lo o taumafaia foi nei galuega ina ia mafai ona faaoo atu lelei, tagitagi mai SNRS ua lava ai. I tatou Malo uma o lo o faatasi ai nei, o mai mamā e aiga, faafetai tele lava, faafetai lava o le tou auai faatasi mai, o le taua lena o lenei aso. Faafetai tele lava, e ui lava e le o lea ua totonu tana ua 5 tausaga o tatou faatalitali i se auala e maua ai se faamaoniga o le maliu o Santa Rosa, a o lea ua tatou i ai faatasi. Faafetai tele mo mea uma na saunia i totonu o lenei 5 tausaga na tatou savalia. E le i faigofie, e le i mafai foi ona tatou momoe lelei, ona e le i mafai ona tatou faia se aso e tatou te faamamae lelei ai ma Santa Rosa. Ia Santa Rosa, alu loa. Alu loa, moe lelei. O le aso lenei ua faia e le Atua ina ia maua ai lou filemu Santa Rosa. E le galo oe, matou te alolofa tele ia te oe. O le lui tele ua toe tuu mai ia i tatou, pei ona saunoa le Afioga i le Minisita, o le a le isi mea o le a tatou faia, o le a foi le auala o le a tatou uia. Ia alofa le Atua i le tele o fesili ua luitau mai ai tatou, e mafai ona tatou galulue faatasi ia avea Samoa ma se nuu fiafia, ma se nuu saogalemu mo tatou fanau. Faafetai i tatou fanau aoga mo faatasi mai nei. Ia alofa le Atua ia puipui uma mai i tatou ma tatou aiga. Faafetai. Vaku kafakafa le laulau a Fogi. Auā o lele ua taoto nei i le vai le ataata o le tama o Samoa na galo. Auā ua matalupe le taeao, ua mataiasa foi le tiuga, ua malu foi le tapuitea. Auā o lele ua motu le lau nai Mulifanua, gaogao le tui atua o Palataivao. O lenei taeao ma lenei aso, ese le matagofie ma le manaia. Ae faapea se tala, o le a avea ia se leo faatauvaa o Lama e fai ma fofoga taumolimoli o le Peresetene lele, aemaise o nofo a tofi uma o le toomaga, ia, ma sui auai o le toomaga ua i ai totonu o lenei fanua ma lenei eleele. Matou te saga faafetaia atili pea le umi ma le tele o le taimi sa amata ma fatufatu ai lagona ma faufau ai manatu, aemaise o le tuu atu i le sailiga o le pule ma le sao ma le tonu e ala lea i le Ofisa o Faamasinoga. Faaleo le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Faamasinoga, aemaise o le mamalu o le Laulau a Fono i le Faamasinoga, i le ua tigi nei lau o le faamoemoe, o lea ua maua le matagofie ma lona lelei, tele ai upu i manu ae itiiti upu i mala. Faaleo le agaga faafetai tele i le Afioga i Sui Komesina ma le Ofisa o Leoleo i la outou foi galuega faa galuega faalagolago, galuega taumafai e saili le tonu ma le sao, sailiga o tala ma faamatalaga. Lea la ua tau mai le aso lenei le matagofie ma lona lelei. Malo faafetai. Ia i ai foi le, ia i ai le filemu o le Alii e faaauau ai pea lo outou malosi, aua outou faiva ma tiute e ala i lo outou tiute faaleoleo. Faaleo le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Minisita, ese le manaia, ua maligi ou loimata i lau lauga, ona o le a? Fatu ma le aano o le tigi ma le faamoemoe, leai se mea e le i oo i ai le fofoga. Matou momoli lea o le agaga faafetai Agalosa, leaga o oe e te sau i o i le anoamaa, ae ese foi le mea lena e te papaaao ma e alaala ai. Ia, o le toomaga o au ou te sau i Lalomauga. Ia, o lea ua ou talanoa atu ma le agaga faamalo faafetai i ou faiva alofilima i le tau faasoasoaina o poloketi. Ia, o ia oe lava le tonu ma le sao. O manuga aua ou faiva alofilima. Momoli le agaga faafetai tele i aoga. Ese le manaia o aoga, ae ese foi le manaia o le faasili faitau lea na faitau ai outou e Agalosa. Ioe. A o le manaia foi ia o le o le faaupuga lea i le laupapa lea, aua, aua lava ne i outou toe alu ia ia mo ona faaletonu, ona o le a? E le o ia, ae i ai e na mafua ai. Ia, fanau i le aoga a uma ua i ai i lenei taeao, ia, tautuana ma outou. E ala ona outou aoga, maua lo outou poto e saili ai le lumanai o aiga, o nuu ma ekalesia. Manuia tele outou. Toe faaopoopo atili le faafetai tele lava ia i latou ua molimauina lenei faamoemoe, ua mafai ona avanoa mai molimauina o le avanoa, ia aemaise o lenei polokalame matagofie ma lona lelei. Faafetai, faafetai tele lava. Ia, faafetai foi i le tatou nuu, i le afio o Aiga Sa Tuala, ia, le matua ia Tauauvea ma le Falefitu, ia, malo faafetai. E ui lava ina tupu nei mea, ia o le fesili lava, fea le tofa faatamalii, a o fea le faaofaga faafaleupolu lo tatou nuu, ia, leaga o mea na seiloga lava o le Atua na manino lea ma na iloa. Ae manuia tele le tatou nuu, faafetai mo le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, o le faafetai mulimuli, faafetai i tatou faifeau, ese le manaia o le taiala i lenei aso. Uma ona avatu le tali, ia, ae faafetai mo lau susuga i le faifeau faatamaoaiga. faiva ma tiute o lou filima ua i ai, ia i ai le filemu lelei. Ia o le tala foi ua foi, agalelei le Atua.